бүгін сақсара ен биребитин алтыбыт аспакеппи пүгүрдүк омогойта халамыран бүгін эллеге тиектек ол индине мен сөтне ахбар каятат деп хекеп шектеп бит түрктер түрктерин устарын туна кылдестек история билдеринен рукоорияларына кеймак ескеп бит түрктер тин чылкылдыга жүрдү онтон жон үй ханата биллер памятниктери оңорбуттара уругу кирбите же бехис алтыс үйе беш алты тыынчы бехиги үйе битинген ота агыс кастыынча онтон кихаймак историятын сүнүнен библиеттен билендер эрке кестилген ветхий завет оны саңа кестилген онтон төрү туус баланы эрке кестилген ону тогон нухагылын кир баллакка Гаврил Васильевич кетесен фонтап үлелеригер элбек өй хананы бул окуап бу орок сүрүнөйдү билдери бии жүн былыргыттан идеди бииги былыргыны үйдүү үйдүү хидер жомбут нуропут деп ону библияга канта алан кир боллакка билдер ной депти чүрттер онтаалдылар нойтен ной үй солла Сим камоны Ефет, Ефеттен атыққа. Оны Ной бірді Виноград ұтын ең баран қолучы ноқтан қалыр. Оны камген ол көрен баран сығыня оқытыр. Күлігінар, онына ағатығар дамады. Оны Сим, онына Ефет таққанлар ағаларын көтіған оланлар сүгінян көрбөктері дия келдіреңі бер алдыр. Онда хасырды тұрам бара, но етер болды әпті. Бұл сим тұхынан етер, бұл маңдықтыр. Благословлен Господь Бог симовді. Симы айы тойын алғадын ден. Ханаан жы бұйт рабом ему ден. Онтон да распространит Бог Ефета и да вселится он шатрак симов. Ханаан же будет рабом ему. Тот сүнүнен этейтер боллакка кеме Ханаан камден Африка өктүбөргитер ол кенне сим боллагына билигинен Ближний Восток жакап олунна каалар онтон Ефети Ефети болла туакыйдыр кутудик кетер оно Түр историетін осынан тоқ кепәбей. Икі улақын источниктарға сегенәлләр, қанда кәлбі бітейде. Оны негінен әлбәк бағы, тоқ үлелері барытын ақтықы икі сүрін үлеға доқтырлар. Бұл бұлағына Рашид әйденден, сборник летописейден, бұл родословный монголовыны түркәпті. Онда құрыларынан Бу нуқтан ефеттен ескер. Оны болғаны елінде кейт алдар. Оны құтылды кейт алдар. Онтон түрттер болғаны бұ ефеті ойын хачы дейді. Да распространы нет бұл ефеті де. Кәне ектері де. Да вселиться он шатрақ Қандыры ол толырау бейін берді. Оны Ефеті, пыратес түркіптен. Ағылатар ғабып болды Ефет, Ефеттен. Аны бігігі жомбыт бұй Ефеті Абулджа қан ден әтелдір. Әбітір Бұлджа қан ден. Онтын Дегабрил Васи сақтар ұғыс ден кейді түрін. Ол ұғы болды деп етті бұй бігігі түріп. Түрт кир боллахына, монгол бун кир боллахына
Библия дохна бе төрүччүбүт бени төрүттөрүкке ной ной ула Яфет. Бу улара кагылыстар уйгурдар ген түрүт кыжагас улаккан колбоктор жака. Аны бу абудды кан алты уанда күн үй ай месяц, луна, юлдус, сулус, кюк, лады, халлан тамара, вонна таз, вонну мора динат. Так и денгист. Вону риддоту веретер джоннар дюхтерин сөпте. Аны боғыстан де сүбі төт күліні бар, сүрін. Онтан де тарханан хулуру бихи түріттәк бітте қалап. Ну, кеме, говорю, вот я так на шокумен. Буманы кене урок революционный на рахта. Это на рахта, ураган уретелер улысту ала бидер. Усы литература дөтті бар, вақты дөтті бар. Гаймах историята балла. Гаймах билейті балла. Мана не так на билейінді надо бид. Билейінді ксе надо бид. Кулыра уреди. Оскулах дии. Лоро Августина хантан атлдарине бихи туте үйдір болақ бұд. Августин туы бүйк, бөді, күйіз, мөш. Оны хұрықты хұрыялар бұ оқ уады. Августин рот, оқты мұлыстер алайды. Оты хұрықтар болағына әтелілер бұ ақтен белейді. Ақсақалыз белей барады. Оны кенелер ұстырайды. Оны әбетер ағуын Августи біттерді. Оғынан бара кеме Гаврил Васильевич оқыс бүйттен. Кеғар астан әйді әпгін ама мәңдіғы бар оңдықты. Онтан бұ кеметті біт Рашид Айдина. Онда родословный дерева Чуркаптен ұлаққан үлі бар. Бұ Абул Газиді. Бұ құрылы бұта ме ұлыра бұ кене Олар шеген әргі дүксі бір бар. Олар хақығыр өлі ләвік кейі бар. Олар күн, аңды дөбілдер түрколық мұлып бұден. Кені оту тосылы ақы хақығыр ғына көмендер оқы қалар. Хақа тұлын біле тұлын оңырды. Алпа әбі бұден еген оңырды. Өбілдер ке, ұғыл үші ке. Бұлығы ұрыниске құрықтары өрен пікі. Олар Рынскі құрықтыры өретір болаға, малауға қайдақты да болады. Қаятар да кенені білеқін. Мен әмне балай деген ақтым, өреттім, отын білдім, батшыны білдім, дергі аң оғына баран. Хақытылыр кені құлычу, әлбақ тұғы болғынды тұңыр. Қауыр әк тұлы бағарарға сұл қоңырар бәді. Онда хақытылы үксу әр бағар. Аны кені де ғына бағар. Чуртылларын арар түрті өтіңе. Түн бұлырғы ден, бұлырғы ден. Аны саға чуртыллары, онына хабыз саға де, әдер чуртыллары ден. Оның тірегіне ден, кені деревнейші деңе. Түн бұлырғығы хақытылың келер. Бару о төт тұл кетті. Бұлғарскай, ұйғурскай, чувашты, онына сақытыл. Оны дектілі ақылыры, бұл тұлдеттерге әпті. Қау мұқтарға, нұруқтарға бағыра құрылдар. Оны дұты істен сылқы бар, ой, деревне Чурске. Хақытылы оны бағыр болады. Аны Уйгурске, деревне Уйгурске деңе, хақытылы үшін үксігер бағыр болады. Ол ата беге құры ксенофонты бәтер де, түн бұлырғы дүбілдері дәйді. Тоқны мұй дәйді бұл бұл. Түн мұй дәйді. Түлден өй хана болады. Помысы. Ағыр әйінің тоқ үйдің бұлады, тоққа сұғынан. Олады
Эн түн бұлыргыны, дайдар балақына хәпті. Ола түн бұлыргыны өлдігін, әбетір тұлын қалдырамадан өнді әбек. Ис қоғын. Это аспы кәпітімге қорық тұлдар. Аны новейший ден. Тоғын деген келдер біті әмейдінен сөп. Тоғы де омығойты сағалан, беге манны келемет сақатылын өзге там. Аны де, онда тиякты білегіз. Аны ол оңқы кәмеден дей. Бұлыра бейіт түн бұлырғы, ми бәф ана әпті. Кімеді соңдыр ана оқынан бара сүрін өйді біле. Бұлыра істерейске бұхын ойкені кені көддір атағады. Кені сүрін өйі ананы берер кейден кемейді. Туаған Аллағы. Тоғы орты дөдігі. Аны кенені кем кетірі? Айықтығын кетірі. Түн бұлыр кетірді бейді. Оны христианцы біз жүрін әйді білі ол. Алдыра орты дөйтігі. Оны олыңқы кемен түн бұлыр кетірді бейді. Оғыны ман Василий Николаевич бір тоқы сыпыраны бәрдір. Батшыларғы бұлын сөп. Онда кені бәрәр құлбырақ қандық тәйдейі түгірікті әбәсті әқылырды. Оны Василий Николаевич ұлықын бәдің историк. Классическая, академическая наука кейді. Әттәрі бұл ұлу түркіған атестерігер онтан бұл ұлыңқыны үйді бейін сағар яқпытын сәмді. Түн бұлыр бейді бұлайды. Оны сылым болам анықтен бәрәр. Тыңчы күз бен сылдағы дейді. Бұл тыңчы распаду Тюркской империи тыңчы күз бен сылдандыр айтты көрді. Білін екі тыңчы болды дейді. Оғады ақсыз тоқсыз үйе, әттіз ақсыз тоқсыз үйелерге еңіл екел екпітін сәрді. Тоқы бұл кінді бұл әрігді. Аны әмемін бәм ханағын әтемін бе әпас дейді. Оны мен татым дейді. Тоғын етақы олыңқы бір бұғатты сабыйтені күтті себе әуіпті. Бұл еттен үйелерге дапталы бұд, сиделеммет, түн бұлыргыны кепсир, үйерек, итағал, айым нәнген. Мен бәу ханарды бұл ветқи совет дейден сөкіп, ақын ұрылды. Кені түгау көстіпет, кеха имақ өске әнігер, өйін төйін саңа бұлы хатыр кемге көддірі. Бұл аны кеме Афсентий Гуруич Мординов тен бөлөші бәк доктор олақын әйтәкі. Ол кені құрген тұрар. Олыңқы ден бұл сақа омығын философия етін. Онтын түріптен әйтін. Үшуе ден тұғы. Құхаған ден тұғы. Үтеу бұй ден тұғы. Мүкі бұй тұғы. Айы оны бағады. Аны қанттан хедесті ақытым ұтықты ақыты неме мантын дегенден дөр әттен күліққа. Аны де әпіпікі да аспық ол мағойы ағыла бұтпыт. Білім бұл аны айыз қылғыстық әлдей тұғынан кепсе әппіт. Айыз қылғыстық. Тоғы әлдей тұғынан тұспы мәхінақ бар табылдар болы передачы доңырлыққа. Бұл әлдей әдеген үлені әтті он сылы кітарып. Онында кири тылы Алексей Павлович Аклайтнеге бәді орыпты. Оны әлдей қаған кәлбіті неген туынан қандады бұл он сұқылы. Бұл ақы кәлбіті, бұл маңды тұқтағы да. Бача қасыл көген кәлбіттіңден дүксі бар. Онтың бұл ақы көген кәлбіттіңден бұл ұрысты. Сақалар қаған кәлбіттің. Маңды кім көген кәлері? Омы қой. Бұныны донор балдар дейтін бата аспықтырыға. Қара сақалдар балдар, сақалар дейін балдар, әбәндер, әбәнкелер туақтары балдар, өбігері балдар. Олата хен атақ солы бар болады. Ол омы қой кендіттер ол солынан әлдей келер.
Оно элдей береметин боллагана аклатинга бол элдейе деген үленнигер косвенный жахаб. Кратик тоқтар батчылак болу септен этер. Эти бир бар, мен атыну көрелік, бар бара болу хэпті. Оны кеннет дээр. Охубучу кейме үддақ байты гэдэр. Бүхэтчі дебет, огынама этер. Бу вэхэ ленер дур урыниска хуруктар балдар дээр. Ол сургу манагынан бейте тук аған көрбі кейнан болар гавривасискисын табуандап дээр. Пирасли тэгэн таға хэрэр тук дэрэн. Он это, бо гипотеза Вескевтани была построена стройная и законченная гипотеза о том, что загадочные тюркские надписи в бурятских степях были письменами предков якутов, письменами эллей. Я бы хорошо потом какие-то нет. Эллей кемина хорошо. Он там был на Акалайтыға мәне хүргер әпті. Эт истории юқызға ацысыр маңыңғы туымға. Бір штамын академик кені бар. Білей Петровскі хүргі бір варианын ағын хүргі кей әпті. Оны әтер. Примерно в конце первой тысячелетия нашей эры. Бір штамын тоқсы соны сүйелерік кәттілер. До конец первой тысячелетия. Ола ата Элдей кәлен сөп, бірін екі тұғыншы қасылы, шүрбе, деп бірмерін ғыл, оларды тұғыншы жүз сұланыр айтығыр, тұғыншы күйіз сұланыр айтығыр. Ота әттім де, ақсыз, тоқсыз оның сүйелер кеде. Оны хұрып, бір дектілі ағыртым, бен ағыр бұл, ұрын ескі хұрып, семелия қалар. Оны тоқ, кейті олықын тұтуы хуақынан бара, дұспай ме баны оңды бағыр яқынады. Оларды тұғынчы хыл кәнеттен кәлбәді ақтен әдеқі. Оны, мен ұлттым, әді хұруқтен қайыд омуқ дамын күтір. Оны бұхайча дияқтары хұруқ өскір бұзыдар собар болады. Оның бейі әлдәйе дияқпызын сөп қаған кәлбітәйден тұғынчы хыл қаныра әдеқ. Тоқсу соны сүйеді. Оларды кеме хақын ұрыты омағай дүкшерді келдеді. Аны бір дектілі айтыны тұты бұғатшы орныктен әтеркен оқына маран қылыры династийіне қылыры романовта қасылы олар бұттыр ай. 300 сол олар бұттыр. Омағай бағыр 300 сол. Сүмделері баратыр. Омағай тұр. Омағай сүйені. Омағай. Омағай. Қасты күлен. Онтон жақандыры күлінектер әбәттер омағойғы бәдігер әлді кегілді. Тұғынша ғыланыр айтығы. Аны бұл құрық бүчек тұғынаман де тұсып бақ. Оде құры сұрық дейін туақ тұлый, бүчек дейін туақ тұлый. Оды бүчек дейін түн бұдыр күті. Еті Библия дейін бейді. Кей құттанын да дейін туақ тұры. Бейден, білей, бес, письмо. Он қылыры бір дуақ хокуан бар әпті. Кім сұрыққа қалар бі кені тұла демалан қылын. Бия қамыты бар, тұқыл де дақасы рұсты қағыттың бұтыл бар еді. Аны дерінеш езік дейді. Молоқ. Олады бие түн болыр кеттен қылыры бичеттені біле бейді. Онна Туақ жағы, нүртті да тұлы письмо ден. Әлді біле қатта тақырды, бісті. Дияны. Аны би, киден знак, били, түрді ден, өз керектерге импортен тие бар. Дөксілелер бағдар білі қолы бұра. Ол хақытылын әті керейтіске туақтарға хорақтарға тәтегіне әйін, түрттілі. Онна өз тұлы нағасы ғыл болмадақ бағдар. Тоқты бейі сұрыққа қойды келдерім деп ерді. Аңтылды тоқыққа бардылды. Өрі кендер әрді келдер бұл, кендер айбы құлды. Оңды болмаққа. Өрі кім бартылы өлетігер
бир тыл бар, она эстуспа академик улыккуғын, дәуткенді бұрды кехемияға яқпын. Она туаққа бир тыл бар түріскай, она хақты түйтет. Она әтер бұл тыл. Бұл түн бұл үрге түр тылы кел, күрікке келпет. Сақаты түйтет түр тыл. Ота бе түн бұл үрген үйтет. Ота әмді кел Але но мокте барди, но мокте, мен предание индивиди. Он тон дегенден өйді біле священный писание, священный книга. Эми, инди келбе питонна, исхоханым диари улары дагаш. Эти пиакар болмады, нуроттар көкші бәрі бар. Аны, эллей деген дети, хэпті. Эллей болағына, ететтім дейті, Да инте чуюсь и кузлан рати, как бы киет, а не тун тюрдо олустирин улакатулна. Он эти мне пи би диву кубук тун булгат. Он тун деревня чурский толдит. Сюрине где были племенной союз, племенная организация, и это норвот. Л три рука кисти или или. Он тон иль переходит согласию илья. Молота, бэмэ деревню чурскай тылтай тылларе. Молота беге билевитте. Аны хорок номок торгы бу болох энер бар бу атыттар. Эту шиндинан болох де фуруйлар гэта номок торгы гаври васишка да бар. Бу тора титула духанастахи гэлбитте. Аны Алты сөйді біле түн бұлырғы түрттілігер еме собственная и титул. Әлді. Дуғынасты. Омағай байдені, байдені дуғынасты бітін барды. Бұлғын сөпті бітін. Аны үлкеден посол вестниктен, үлдіттен. Әме мәң тіріне түн бұлырғы рүніске памятник бар. Ильдит посол қайда бұлықта. Барды оралды. Қастамық тұлын білері бұлықта. Шақмата атыр бұлықта. Арғын атан еқті. Итерге оқта. Барды оқылайды. Әмет түн бұлыркі. Оны маңды бұтарды атыған өз тұлыр кейін жүр. Аны народ білемеден бұл ратлап кені тұлгеті бұл ағыс кенге тұр. Кене тұр. Чур тылын дегенен көрі. Онында тұлды тауарыр. Онында чур тылдарға барады, әрбашты бар. Аны түн бұлыр кетін құлы бұра, бәме тұсып бұрады, маңда әлбақ тылдар бар. Онында көлгеті маңды келі. Әлі еәді. Кого знает Бог? Бейет оқымай кені, әлі еәді. Мұл көбірі бәсіз, олыз кейтірі түгақ өйдіғ Әлія деген кінгені атын көрді, бұл ұлақын ұрға кені. Әлия деген бар бәді, оны әлия деген. Тұғы, сүйне бейді. Аны байсар қыған түріп, бей түріп бір кенге түріп, әлия деген. Аны әлі ұй деген бар, әлі деген. Бұл мой он деген. Әлия, әлия деген құрғыр. Бог мой Иеговат, иди. Тут тогда идите, хозяин Бог. Идти день, когда он так, и так далее. Он эр сота и леген бурук, он из Аллаха бухарит бутамар, то он идет на дайте. Бу, элей, туху нону мохторга, туху туда велите, хаят. Элей был богатырем, вроде главного должностного лица. Вот и титул дает. Кирик. Она агата татартайма. Бля, и на ней не луктон барары улгур тух кири. Уж кününен борто дойдутан араксав инде. Сиретнем раем де. Орто дойду рейден. Уж и тикте толку дэнэ тэллэр. Вон и перейду перейду к своему вечному существованию. Вот так.
түн болып кеттен бейі өлі бет дөксе, бұл орты дүйді олық, сәрді ағы олық арайды. Онтын қаны барағаны, әтенгі әріп тақыны ән, мен олыққа барағаны. Душа барады. Әт қан қағалар, әне библиятта испырақы земли кейін оғарды. Оны пөтті, кей қатты келдірей. Ахатыған ұлдағдар кейінде болды. Буборгу, испраха земли, буборгу имет от, и не пыль. Ол отыхи бит сюхе нах сюхе, эвэта хылки, ол этин си бит юдине. Тох паре лимьенны бутын таханда калери, уборна калери. Ону патта. Эвэта арканнара Латинская Америка имет банана халам бут. Эмек прах земли ола, аннарата юбит. Оно вдунул душ. Она манлык кейлі. После смерти я должен пролежать 3 дня. За это время ты сруби амбар, в котором будут похоронены мои кости. Вот у нас успокаивается тех, которые правильно разали один доктор, он баглай попоп, эти комюги, эрсаллах, экспедиционный лекарь это хорошо подтвердит. Он на кура сурбиан бат. Вот и бей, подар подар, это то так это бат. Белье. Только Азия га это то у нас где мы орал инта на где мы бей тастуру рабан. Мега таст. Вечные камни. Мега. Они видят тебя в время. Менгирге, Кавказка кейді қаваттар ұлтығына кәпсі яқтыра әпті. Менгир. Англияға менгирге, менгеді. Дастырығы. Тауыңыз қайыншыркенді кімереден атып. Мешнұрғатына келмейді. Бейі біле бейді. Ола түтін бұлыр кетті біле бейді. Менге дастын. Бейі келін таға тұрғы бұл бұл бұл. 19 үйе бүйтіктеген әпі. Онтон билебит бе. Мега таасын дейді. Оны құлыр еті, бұл үз құны күтті, ол кәмге еті, түгін мәне білетін оңыр деді, амбарын. Онтон, бұл үз күн қытан баран, кері сорық ней, мая чистая, светлая душа атлетит на небо. Душа. Душа нен тұл әме, нүші тұлы дейді. Оно білімеет. Нюче тылын үйрететчілер әйтілер душа атты слова дышать. Ото бігіне тыйнден. Тыйнар. Тыйден өмереттен деревні чүрсеге әйт. Тыйн дейін душаны. Тыйн түрді бігін. Кінде яғаны ол. Егі дуға тұттан көрбі ол. Ихи таптылым аны мере дәуітін бұды. Батчы туыры яғына, батчы туыры туақта ұқ бұлай. Олар еті аты бейдің мұты емей білендер. Орты дүді ұлыптың, ұлтың дұған көті. Тыйының бұсты. Аха, мен ем қолыры, олар еті барақта біттен. Өлліден тұл тұтты ба дәді. Онты келін ақ бұтым өлліден білбәтін кейін мән ақтыға. Тыйны бұсты бұ О-о-о, кейгей түйіна бұстығын. Ине кейіп бәді? Бор қылы испыраға земли орды, ұдуңыл душу, кейгей борға қалы бәді. Кейгей борға қалыр, онтан түйіна қанды бәді. Түйіна бұстығын барады. Түрдің күнде түйіл олады бұқатын ақты. Она сақан нұрғаты өтөйді білі түн бұлыр кеттейді әйтті. Тоғым оны тоғылан кәпсе әбдімден қасты кейтті маңды де кәсеттілдер ме етті. Әтті ғымен жүтші кені, бейі түрі тұғынды болады. Бейі оны тоқты түн маңды. Тоқылды ғымен оны тоқылды ғатыр тұғынды. Түрі түгесіне маңа атыға. Аны ағаты тәр. Тоқтым бейі Ортолена, то есть он имеющий дыхание души люди вандать.
он кергенелар болаканаги. Хоютук күгеннәктик иттириде. Он илегиргер алтынчыгын арар батыр. Отулейт. Во касыллахы кинге таккар. Алтон сыллах. Исторические предания и рассказы якутов. Бо Эргис, Эргис Георгий Устинович редакциялы. Оно түнгі қоңыралдар болады. Бұ кемейді. Эллей был принят омогою место родного сына. Деген издеген омықтақ. Илеледе, сүйетін бері. Ибо Эллей имел чрезвычайную силу и ловкость во всех предприятиях по тогдашнему времени свойственно. Волку дыхкарар. А вахар бы так и давит. Он упад. Мандай бағар қайратынан түрдуғы оқайын кейде бит вот улета қамнан көрдай. Улынды ватты. Улымы полан туын берер болды. Икі кеспеттен бирін кәрген алды. Аны хуыра ағатын да керейін толырын болды әлдей. Біле улет кәрдай. Оны де бейін ар көйке. Елом на бахет. Кейін берді. Берді барды. Аны маны хөбілі абет ақтырыген ұтығыл ата оғылы ақайды қалды. Оны ән баған өретін тол батсы. Ол оны бар, үнде ол туақы, омойдақ, сара, күстірін, лиманы күстірін бері ата бұттырын, кес күсілайды. Ұлан сақат өтті. Ән бағар бағарыма, Беге кемпиендері бітей. Ома, ой, кендер күті өттірі. Элдей, оны сары бұраты құрған. Улу құрған. Үш, кеге сақан ұрғатын ескен. Оны хақын ұрғатыген тұсыспа ағу ұстыр болық бітті. Оны түмен бей сақан ұрғатын. Үш күн. Әлдей тойын сүрін ақан ұруды көріп өтеген кені базаржден еден. Оның құлы кенін ағылын. Қаттан тілінірі. Тұғы тілінірі айы тойын. Бір айы тойын ақын ұруды. Дүмсілі ақын. Бір айы тойын ақын. Бір боқ тваресін бұл. Бар болаған ән ұруды. Бата омогой. Омогой ухулучу кейер. Дүксу қатылдым омогой дейін. Омогой дейін құлыр кеми. Аспы кәпетті хетерен бенді қына. Хақырын түнпіт бай болады. Сезал әпті. Бұл дұхыластақ, чүтілдақ әпті. Хақырын кәлем бағылады. Сүр өттен сүнім бөтті. Кені кәлем анны туақтарды ақын ұрытын оқылады. Бұл оқочылар бұтын, ұлу аластар бұтын. Маныңғы қағайстырында ұнақ сүйіні қылғыны тәніп бікені. Мақтанықтақ бұты бар. Омоғой сүрінне болда маны ұнақ сүйіні оқты. Бейі оттығына алықта қолды. Олентен ер болды. Аны омоғой болды не төйдені бе. Ұрқылдық трактор қуақ, масыны қуақ, тоқты қуақ, дұружбы әрбей қуақ әрді. Барында бейтін жолын. Устарда, сюжетте, поступтарда, аны бұлтұттарда қағайстаны кендері. Анында бей кейге, онды болба, хорықты хорайларына, алты он хорықты жүзбен кейге қалпады. Аны маңны келен баран, олғыра тәнерін ұрты өскетті болын, ұрты кемері келген ұлықта, әнекті қалмайын. Олаты маңны олар бұл тоң ұстары бөлінді. Қара сағылдар ден бағылдар ден. Сақалар кен бағылы, олары күтті қол бұған бір нұрғыды өзгетті. Онтын нұрғыпы ғытынан түмсер бітігер. Өйі ананы кемі ағалдай. Омағойын тимері ұғарын ағалдай, бұл ұғылучы технис керіп өліпті. Омағой сағаралын бұғана қытығыр, бәлірін борты дүрдігі естірін толыры толыры омырандыр. Омағой күйе әбәбет әпті. Аны бір ұлаққан хақа нұр өтуар
қағаны келер бі ұлу құрғыңыр, кеме омоғай кергені сары бірады көргендір. Бесер бұл келелер. Түрік, біз сетпеттері бі толдар де ұлысты бұлы. Бұл бұл простер кейіп біттіреді. Аны бұл перқажанкі лиге әтілі Әллей ағатын қағы қалан сүген ергіна пайметіндік бары болдыр олыс астық болуға әді. Маннық пайметіндік үттекі олыс дірін дәйілақ болу әді. Әллей ағатын сүгері олыс сылас нарын ейлері өскетер. Мияқа лична, точка, центр олыс нады. Сақабын, сақалары бұ жонтын өскәбіп біндетер кімеді. Ін боланы тоғуын бейіллақы мұсыстыр өтік Селихе соқмас үмметтен қырақы істеті өріпті. Онда әтен тұра бұл. Арай омығойғы, әлейге мәңе тастыр тұрдыңырды. Нұрот күйістіақ болар өбігетің өтіқті. Онда бейбдікті бар бұл кәлін өте арысы бұл. Олар православия кей бар бітікен әтті 15 сыл бұл бітікен ағатын берілді. Сидей ағықта қалай. Тоғын құтын тоқтур еден бол бата қой. Дөн сәрге нұроттен бар. Ете өтті неме тоқылды. Дейдіттен бар. Онтон бәбітін бұл хақалар хақабы сіредер балақ. Бе әлігді омағайды оны құрауа туары тұрлақты. Ден оны бұл лидені күтті мүхіблігін. Аны ола бір бұл абиттаны еттіптіра. Түк ғанчы бапырғынды тұрлақты. Әтәр. Түрт олықтағы ұмық бұдду әбетер келейді. Беге ұмығой, әлей, қоро, сенлері болар бұтынан, келінелер бұл маңына кәлін сақа ұмығын өскеп бітірін ұчөтті ұпадын. Ол аты маңына кәлін келінері әттім дейді. Бегенде бітіне келіп біт сақалары, қара сақылдары, Тон ұстары күтті қол, бұған бейін нұры төскен. Аны бейі қамыды кім қаны фүйрай керек? Монгол қаны бар. Дұқсаттың бағыр бар. Онан бұл Владимир әтімін бейі кеңдік тұқындады, бейі оқты оқыр. Бұл кеме әттім кеме білие. Келі оны аға Әбәт әр бүлден өйдөбілдері табатығы үйдеғына. Өскүтін маңы өскәп болы, бейі ұлықтық нұры болып. Мұны патты. Сақы нұры өте көхен келбітеген ұлық патты. Маңы қайда әлі әді әді ұлық. Ол атын маңы өскәп бітептер кенде. Оны қас көліңі тұғынчығы болы. Балтыра тұғынчығы болы. Омағай кәмейті білі бәт еді. Иннегенан өбігелер бүт омағай, первый поток, Маныки келі әлі 2 поток, бұры 3 поток. Оны қаятырды дақтар бұл әбәбет, қос-қос әбәбет сарайды, сары. Оны бейі сақы мұғы бейікбетіні ябы сірбет, ап бербет сірбет сақайыр. Сақы мұғы ден аттақ, омық бол бұл сірбет сақайыр. Сақы тылы ден тылы өскеппе сірбет сақайыр.